Quel bruit étrange glissait le long de la rampe d'escalier, au bas de laquelle rêvait la pomme transparente. Les vergers étaient clos, et le sphinx bien loin de là s'étirait dans le sable craquant de chaleur dans la nuit de tissu fragile. Ce bruit devait-il durer jusqu'à l'éveil des locataires ou s'évader dans l'ombre du crépuscule matinal? Le bruit persistait. Le sphinx aux aguets l'entendait depuis des siècles et désirait l'éprouver. Aussi ne faut-il pas s'étonner de voir la silhouette souple du sphinx dans les ténèbres de l'escalier. Le fauve égratignait de ses griffes les marches encaustiquées. Les sonnettes devant chaque porte marquaient de lueur la cage de l'ascenseur, et le bruit persistant, sentant venir celui qui l'attendait depuis des millions de ténèbres, s'attacha à la crinière, et brusquement l'ombre pâlit. C'est le poème du matin qui commence, tandis que dans son lit tiède avec des cheveux dénoués, rabattus sur le visage et les draps plus froissés que ses paupières, la vagabonde attend l'instant où s'ouvrira sur un paysage de résine et d'agate sa porte close encore au flot du ciel et de la nuit. C'est le poème du jour où le sphinx se couche dans le lit de la vagabonde et malgré le bruit persistant lui jure un éternel amour digne de foi. C'est le poème du jour qui commence dans la fumée odorante du chocolat et le monotone tac-tac du cireur qui s'étonne de voir sur les marches de l'escalier les traces des griffes du voyageur de la nuit. C'est le poème du jour qui commence avec des étincelles d'allumettes, au grand effroi des pyramides, surprises et tristes de ne plus voir leurs majestueux compagnons couchés à leurs pieds. Mais le bruit, quel était-il? Dites-le tandis que le poème du jour commence, tandis que la vagabonde et le sphinx bien-aimé rêvent au bouleversement de paysages. Ce n'était pas le bruit de la pendule, ni celui des pas, ni celui du moulin à café. Le bruit, quel était-il? Quel était-il? L'escalier s'enfoncera-t-il toujours plus avant? Montera-t-il toujours plus haut? Rêvons, acceptons de rêver. C'est le poème du jour qui commence.